Rede Koligasaun Agrikultura Timor-Leste sujere ba Parlamentu Nasionál no Governu atu halo debate kle'an ida kona-ba situasaun REAL ne'ebé Timor-Leste hasoru daudaun. Portavós Rede Koligasaun Agrikultura Timor-Leste, Remígio Aleixo Ximenes Belo, liuhusi konferénsia imprensa kinta-feira ne'e iha Fundasaun Haburas Farol, Dili. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi portavós Remígio Aleixo Ximenes Belo. Rede Koligasaun Agrikultura Timor-Leste mak rede ne'ebé envolve agrikultura, grupu ema ho defisiente, setór privadu, grupu feto no mane iha agrikultura, organizasaun juventude, LGBTQI, grupu kooperativa, movimentu sosiál, organizasaun sosiedade sivíl no grupu sira seluk ne'ebé iha interese atu tau matan ba asuntu mudansa klimátika, feto no rai, sustentabilidade fiskál, no oinsá fó hanoin ba governu atu dezenvolve setór agrikultura no promove ekonomia diversifikadu ne'ebé sustentável no inkluzivu iha Timor-Leste. Rede koligasaun ida-ne'e konkorda hodi reativa no estabelese sentru mídia iha Sekretariadu Rede ba Rai iha Farol, Dili, hodi monitoriza, akompaña no halo advokasia ba diskusaun sira kona-ba debate proposta Orsamentu Jerál tinan 2024. Sentru ida-ne'e sei fasilita espasu ba ema no organizasaun oioin atu fó sira-nia hanoin no akompaña prosesu debate sira OJE tinan 2024 nian iha Parlamentu Nasionál. Rede Koligasaun Agrikultura Timor-Leste mós husu ba Parlamentu Nasionál no Governu atu halo debate ho kle'an, matenek ho kuidadu, hodi konsidera situasaun REAL ne'ebé agora daudaun Timor-Leste hasoru. Rede Koligasaun Agrikultura refere ba OJE tinan 2024 katak despeza Estadu ne'ebé la sustentável no la realístiku sei fó risku boot ba sustentabilidade rezerva fundu petrolíferu no finansas públiku iha futuru, bainhira Timor-Leste la iha ona reseita husi kampu mina no gás ne'ebé Timor-Leste iha. Aleinde ne'e, problema seluk hanesan mudansa klimátika no feto no direitu ba rai tenke sai prioridade mós ba nonu governu konstitusionál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.